kohe alguses ma vist siiski pärast 73. aastat maasingu juurde ei sattunud. Kui ma õppisin, siis oli maasing ära läinud juba sealt instituudist, nii et loengutel mul ei olnud õnne või võimalust maasingut näha. Ja eks ma tundsin, et olid minu vanuse kaaslased ja suurel määral õpingu kaaslased, kes maasingut olid tundnud. Ma õppin juba 60. aastatest, nii et kogusin julgust ja 70. aastatel, aga ma arvan, et see oli siiski 70. aastatel teises pooles vastu keskel. Kui ma hakkasin, läksin maasingu juurde, teatud küsimused olid mul, millele ma sain vastuse ja täiesti konkreetsed küsimused teoloogia valdkonnast. Ja maasingul oli iga nädal kolmapäev, kus ta oli avatud lahtiste uste päev kodus. Isegi suveperioodil, kui ta käis taevaskojas puhkamas, tal oli mingite tingimustel üks talu maja kasutatud taevaskojas. Ka siis ta sõitis kolmapäevaks reeglina Tartusse. Nii et oli ka lihtne kokku leppida ja kirjavahetust meil ei olnud, sest ma sain käia mitte iga nädal, aga vajaduse korral sain käia Tartust. Ja mälestustes on jäänud kohtumised temaga esiteks. Muidugi see oli ikkagi teatud määral formaalne see kohtumine, sellepärast, et mingiks perekonna tuttavaks või läheduses tuttavaks ma ei saanud ja ühe päeva jooksul nädalast ta eelistas inimese vastu võtta, kuigi võis lõppida kokku ka muude aegade suhtes. Aga seda päeva kasutas ära väga palju inimesi, nii et ta mõnikord ka kurtis, et selle üle, kui paljud inimesed tahavad teda tähendada rääkida temaga, vaid ka näha. Oli olnud inimesi Tallinnast üks noor abielu paar, kes oli tulnud maasingut vaatama. Ma siin ise rääkis, et 2 tundi istusin ja mitte ühtegi sõna ei lausama. Ja talle see ei meeldinud ilmselt, nii et ta nurjas ja palju. Ja need olid väga erinevad inimesed. Temaga suhtlesid, folkloristid suhtlesid, luuletajad, nooremad või olemas suhtlesid, vanemad, kirjanikud ja kes olid tema vanuse kaasused või õppejõud ülikoolis Paula Ariste näiteks oli vist üks lähedasel nüüd maasingule seotud tema vanuse kaasusi ja ülikoolis töötasid. Ja nii, et selles mõttes need kohtumised olid ikkagi formaalsed, et tal külaliste toas võttis vastu ja aeg oli piiratud, seda vist respekteerisid kõik tema külalised tol ajal. Aga milleks mindi, ma arvan, et paljud käisid vist peale selle uudisimu, et näha sellist kuulsat meest ja kõmulist meest, käisid oma maailmavaatelistele küsimustele vastuste selgust saanud. Minul oli tehtud konkreetsed küsimused, mis olid tekstide lõdemisel tekkinud, nii et väga palju ma sain see mõned semiidikeelsete tekstide lõdemisel juhatust ja abikunud. Ta ütles küll ära pärast seda, kui ta oli usuteadusinstituudist ära tulnud, et ta ei hakka kedagi õpetama, nii et mingid tunde, reeglipärased keeletunde või muud tunde ei tahtnud anda, aga küsimustele vastama oli ta alati valmis ja väga lahkesti vastas. Ja ta hindas ka seda, kuidas pika ajaks ja suhtlemise vältsel juba aastate jooksul, kuidas inimene mingi küsimusega tegeleb. Seda see arenes, seda oli näha, et teatud hetkel hakkas tema raamatul pakkunud või arvata, et see kasuks tuleb asjale. Siis ühel kunagi, ka vist 70. aastate lõpust, kui ma olin meister Eckharti 2 müstilist traktaati tõlkinud keskaegsest saksa keelest eesti keelde, selle tõlkiga seoses tekis ka küsimus. Valmiski ei olnud väga tolerantselt ta juhendas. See mind hämmastas, et kirjasõnas mõnikord oli ta väga resoluutne ja jäi mulje, et ta ei salli enda kõrval teisi arvamusi, aga kui konkreetse küsimusega minna, et kuidas peaks mingi lause tõlkima, ta võis lugeda ette 10 erinevat võimalust, mis kõik kõnele tulid ja kui siis eraldi võib küsida, mida tema nüüd kõik õigemaks peab seda viimase, mida selle, mis tema meelest peaks olema. Ja siis, kui olid need 2 traktaati tõlgitud, ma ei rääkinud talle, et ma neid tõlkida tahan, et lõdemised võiksid küsimusel, aga tõlke mustand oli tehtud, siis ta nimetas, et tema omal ajal üliõpilasena 1930. aastatel on ka neid tekstid. Ja tal olid alles veel need avaldamata tekstid, nii et siis ta on
kasutada. Ja kirjandusega sama lugu, et ta andis küll oma raamatud kasutada, kui näha oli tõsine huvi asja vastu. Ja nii et ma usun, et siis ikkagi kas konkreetsed küsimused või laiemas plaanis maailmavaatelised küsimused, aga et inimesed läksid vast siiski, need, keda mina tean, minu vanuse kaaslased, läksid tema juurde konkreetsed küsimused, mida ta oma vanuse kaaslastega rääkis. See on võib-olla, neil olid ühised mõvestusi enne sõjaaegsest ajast ja sõjaajast ja hilisemast ajast, nii et seal võisid mingid teised teemad olla. Aga ma ei olnud juures. Üks tolleaegne Eesti filoloogia üliõpilane, kelle Ariste välja valis ja püüdis temaga teda tutvustada mitmetest Tartu ringkondades. See noormees rääkis, et kord oli Ariste võimutel, et ma võtan siin maasingu juurde kaasa. Ja olid läinud maasingu juurde ja nii vähemalt see noormees rääkis, et ma tulid õhtu otsa rääkima heebrea keeles oma vahel, millest see noormees täielikult kõrvale jäi, et tundi ei tulnud ennast ka mugavalt. Kas see oli tüüpiline või mitte, ei tea. Aga tema juures käisid kunstnikud, kirjanikud, luuletajad, folkloristid, teoloogiaüliõpilased. Teoloogiaüliõpilased muidugi tundis selle tõttu pikemat aega, 1963. aastal, mis olid tal loengukursuseeduse instituudis ja need mõned minu õpingukaaslastest alustasid tema juures õpinguid 60. aastate alguses. Toomas Paul või Pee Paul või Valgast ja Vella Salu praegu ministeriumis. Ja samuti praegu peapiiskop Jaan Kiiv oli võib-olla isegi sellest põlvkonnast kõige varem kui õpilaseks on, sest Kiiv pärast keskkooli lõpetamist aasta otsa lausa elas maasingu perekonnas õppis. Ja muidugi maasingu oli õpilasi, kes olid meie põlvkonnast Toomas Pauli ja Kiiv põlvkonnast vanemad. Näiteks Kaide Rätse, kes 1950. aastatel juba lähenesid maasingule, aga ei tea palju, sest tol ajal 50. aastatel ei olnud kuigi palju sisse astujaid ususeaduse instituuti ja need, kes olidki, kõik ei tarvitsenud mingit eriliselt sidet maasinguga leida. Kaide Rätsep leidis ja Kaide Rätsepal õnnestus ka mingil kombel olla või kolm aastat Oxfordi ülikoolis 1950. lõpus ennast täiendada. Kirjateel maasin teda juhendas, maasin põhjuhendama. Aga Rätsep oli väga kinnine inimene ja ta ei olnud kellegi nii lähedal, et ta oleks rääkida tema muljetest maasingust oma mälestusi ja rääkida. Mida tähendas teoloogia üliõpilasele tolle ajal maasingi? Jah, ilmselt küll tolle nendest, kes minust mõni aasta varem teoloogia õppimist alustasid, nende jaoks maasing oli inimene, kelle huvid ja silmaring ja ka mõttemaailm oli tunduvalt laiem kui see, mis teoloogia ja teoloogilistes õpperaamatutes kirjas on ja ka see, mida esindasid teised teoloogia õpetajad Eestis. Ja ma usun, et sellepärast need noored, kelle peale õppeprogrammi, kelle küsimused ulatusid väljakul õppeprogrammi, kelle küsimused laiem oli, et need täiesti loomulikku kombel leidsid võimalus, leidsid vajaliku maasingu poole pöörduda. Ja see on vist asimi, et mis neid maasingu juurde tõmbas. Aga ma arvan küll, et selles suhtes on arvatavasti võib rohkem rääkida Peep Audor või Toomas Paul või Vello Salu või Jaan Kiivit. Kas Kalle Kasermaa peab ennast maasingu õpilaseks ja kas te oskate natuke täpsemalt sõnastada maasingu mõju teile isiklikult? Jah, ma arvan, et maasingu õpilased võib pidada ennast väga suur hulk inimesi Eestis ja väga mitmelt erialad, just nimelt rahvaluuled järgused Risti Salver näiteks, aga samamoodi luuletajaid ja kirjamehi ja keelemehi, et see ring on väga lai, nii et
julgeksin ennast arvata küll maasikuõpilaste hulka, aga, aga otseselt jah, ta selle, kui ta korra pärast õppekõttegi, siis ta on õpetaja ei olnud. Ja maasiku juures ma usun, et ma hindan või milles ta eeskujuks oli ja millest ta mõjutas, hindan seda, et avardes silmapiiri tekitas huvi küsimuste vastu, mida tolle ajal ei käsitletud kirjanduses, ajakirjanduses, inimeste vestluses. Muidugi, kui oleks lugenud võõrkeelset kirjandust ka vanemat, sel määral, nagu see kättesaadav oli, oleks võinud sama silmapiiri ka omandada, aga vahendajana masin tuli väga hästi. Ja ta õpetas kõikil oma õpilastel, ma arvan, jäi temast nõudlikus oma töösuhtes, sest see tähendab ka seda, et mitte anda kergekäeliselt vastuseid asjades, mida siin vist vabalt ei tunne. Ka see ei ole nüüd väga omal maailmas. Võib-olla on see ehk kohti meil ameeriklastel omal ja ehk ka rõbipõlilastel, kui ta valetuslikult maailmas ja Euroopas käituvad. Selles mõttes maasin tuli väga suure eneskoos lõige inimene. Ta nõudlikusest enda töösuhtes on näiteks öelnud, see on ka isiklik mälestus, ta on öelnud, et teatavasti ju teoloogiast kirjutada nõudude viidus ei ole võimalik mingil määral vene keeles ja moskvas oli natuke kerge kui eestlik, nii et temalt telliti ka ühe väga esindusliku mitmeköitlemise idamaade ajaloo jaoks, mis pidi moskvas venikult ilmuma, mis kavandati eeskujuks rahvademokraatia maade jaoks, et loodetavasti tehakse ida Saksamaal sellest tulla ja võib-olla siis üks osa oli kavandatud sellest ühendatud vanale Iisraelile ja tema telliti üks lõik, üks peal. See oli küll teoloogiline teema. Aga Venemaal üks oli mingi tundlikku mõelda Eestimaa autori poolt. Seal nähtavasti avaldamise võimalus oli parem. Ja aga õigupoolest Nõukogude Liidus oli see siiski viljetas, nii et tema asjus on ilmunud Ida-Saksamaal ja Tšehhide Praha ülikooli väljaandes. Aga no need olid ka asjad, mis aegajad seal ilmuda, sest nagu igal pool autoreid oli rohkem kui avaldamisvõimalusi, nii et ei saa öelda, et ta oleks leidnud enda pideva platformi oma kirjutiste avaldamised Prahas või Ida-Saksamaal. Aga ja siis ta selle võtuda spetsialiseerus ümber, nii et teoloogia tegelemise kärgist võimalik polnud ja hakkas folkloristiks, kui nii võrde hakkas. Folkloori vastu oli ta kui ülipides põhjast peale juba ja ta võttis sellise valdkonna ette, mida läänes vähe tuntakse tänu sellel, et need materjalid nõudide liidus olid kärgine kätte saada Kaukaasia rahvaste folkloori ja spetsiaalselt Kaukaasia rahvaste mõnesugud ja Siberi rahvaste mõnesugud. Ja Kaukaasia rahvaste mõnesugude kohta on ta ise öelnud, et kui ta oli lugenud läbi umbes 40,000 trükki lehekülge Kaukaasia rahvaste kohta, nüüd kogu need elu, olu ja ajaloo ja kõige kohta, siis ta oli midagi enda vaja. 40,000 lehekülge, nii et see on 400 lehekülge raamatud, siis 100 pöidjad, siis oli enda kõige kohta. Ja see ise loomustab tema nõudlikust enese töösuhtes või teine näide, mis ehk ka sama asja valguste sõbrad 80. aastate alguse poole siin oli juba ühte ja teist võimalik idamade kirjanduse ja ajalukult avaldada Eestis Rongu raamatukogu oleks andnud välja tema tõlkes vanamise Opotaamia kirjandusteose Gilgamesh Epose selle standardtekst on antud välja 1930. aastatel ülikooli raamatukogus on see olemas, aga pärast seda on arheoloogid, aga ka juhuslikult päevavalgele maa siis tulnud Savi tahvitele kirjutatud teksti fragmente, mis seda põhiteksti täiendavad ja mis selle põhiteksti ilmumise ajaks ei ole tunnud. Ja neid fragmente tuleb täna päeva nüüd välja. Neid avaldatakse ja ta pidas 4 fragmente oluliseks. Nii et Sergei Stadnikov ja mina püüdsime neid Moskva paremate, nõudi liidu paremate raamatukogude kaudu rahvusvahelise vähemuse kaudu nüüd hankida. Ja 24 saime kätte, aga kaks olid kätte raamatud, üks oli Iisraelis ilmunud ja teine oli Bagdadis ja Iraagis ilmunud, neid ei õnnestunud saada ja Maasin
selle tõttu lükkas selle töö edasi, noh, lükkas edasi kui mitte. Kirjandusteaduses tekkis esile, noh, ütleme niimoodi, et Nõukogude võim läbi Masingu tõi välja kaks niisugust nähtust. Kirjandusteadlased andsid ühele nimetuse sisemigratsioon ja teise on just minu jaoks kõige toredamini sõnastanud. Miks Arno, kes ütles, et Masingu tekstidega käid ümber nagu keskkonna pühade tekstidega, mida käsitsi ümber kirjutati? Mida arvate teie sisevibratsioonist ja mida te arvate sellest meeletust Masingu ümber kirjutamisest? Ja no, sisevibratsioon, see on moodne sõna, aga see oleks sobiv küll olukorda iseloomustama, et emigrant oli oma kodumaal ja tema maailm ka suurel määral piirdus ta endaga ja lähedast inimiga ringiga. Nagu emigranti olukorras oli ta tõepoolest. Ja tema tekstid, kuna neid anti, ma nimetasin, et need vähesed teaduslikud artiklid, mis said ilmuda Prahas või Ida-Saksamal, need ei, no nende lugejaskond, kuna nad olid suures keeles, siis ei olnud ka kõigile inimeste, kõigile huvilistele ei olnud tekstid loetavad. Anti välja Vello Salova just, välja anda Roomas, mõned luuletuskogud, siis üks luuletuskogu, mis ilmas enne sõda juba selle, et ka Eesti pagulased Rootsis tegid uus välja anda nii, et midagi siis trükkis oli ilmunud, aga ja muidugi Eestis ka emakeele seltsi toimetustes ja ajakirjas keel ja kirjandus sai ilmuda Eesti kas folkloristlikel teemadel või Eesti vanema kirjanduse või Eesti keele. Aga kirjutused, mis puudutasid maailmavaatelise küsimuse või teoloogiat, need reeglina trükki valgust ei näinud, nii et neid kirjutati ümber käest ja levisid käest kätte. No tol korral küll enam mitte keskaegse moelet käsitsi. Võib-olla seda tehti 50 aastatel, ma ei tea, aga kirjutusmasinatel kirjutati nii, kuidas see on selles mõttes praegu juba täiesti minevik ja põnev minevik, et keegi on neid vahendeid ja kasuta. Olid paperid erineva paksusega toodeti, olid väga õhukese paperid, mille lugemine võis raskendatud olla, kui keri selge ei olnud, aga sellest see kirjutusmasinat sai 10 lehte, sai alupanud 10-12 lehte ja läbi kopeerpaberi kirjutati ja muidugi need viimased eksemplarid tõesti nad olid halvasti võetavad, aga sellest oli levik suurem ja sõpradel ei otseselt, kuna nad riigi vaen, otseselt riigi vaenulikud asjad ei olnud, ei ole võrreldav poliitilise oppositsiooni avaldamisega põrandal levitatavate kirjutuste näevad. Nüüd sellesse liiki neid oleks ikka vist olnud väga raske liigitada. Siis levitati neid, levitati tuttavate hulgas muidugi, aga ma arvan, et väga erilist ettevaatud nagu selle puhul ei arvitatud. Ja nii nad levisid käest kätte ja mitte ainult nendes ringkondades, kes Masingut tundsid ja Masingut ei ole õppinud, vaid need andsid oma sõpradele edasi ja need sattusid mõnest asjast vaimustusse kirjutatud omakorda ümber, tekkis vigu ümber kirjutamise käigus nagu ikka sellepärast, kas sellepärast, et originaal oli halvasti loetav või ka Masingu keele kasutuse kõigist sõnadest saavad aru. Nii et võidi näiteks Masing tarvitas sõna nidekond ja et asjad on oma vähem nidemes, nii et üks ümber kirjutaja tegi nidemest pideme. Nii et see, nagu kõigi käsikirjud ümber kirjutamisel juhtub sama asja, et tekis siin vead ja tulemuseks, mis on see tänapäeval, et kui anda välja Masingu tekste Tartus kirjastus Ilmamaa, Masingu kolleegium läbi kirjastus Ilmamaa on palju juba välja andnud teile hulk raamatud, siis on küsitud ka nende puhul, et kas ei oleks pidanud kriitilise teksti koostama, kus käsikirjad erinevused on ära toodud. Seda enam, et mõnest asjast oli Masingu ka kaks erinevat käsikirja, kui ta on mõned luuletõlked, mida ta oli teinud 1930 aastate lõpus või sõja aastatel ja 10 aastat hiljem uuesti teinud ja teinud siis erinevalt. Ja nii, et on küsitud, et kas see peaks nüüd tekste andma välja kriitilise välja andena. No see pole lihtne, sellepärast, et kriitilise teksti välja ande ette valmistamine võtab aega peale selle mõned asjade puhul, nagu tema luuletused ja luuletuskogud. Need
levisid arvatavasti nii laialt, et kui need käsikirju kokku koondada võimalik ongi, siis selekteerida, mida pidada autoriteetsemaks, kui puudub autori enda käsikirju, kui puudub, mida autoriteetseks pidada, milliseid variante arvestada, milliseid mitte, see on väga pikk töö oleks, nii et see ootab veel tegemist. Veel korra küsiks, tähendab, Maasingu luule kohta. Mis asi on Maasingu luule? On ta usuline luule? On ta vaimulik luule? Kas Eesti luule on ilmselt, ei ole enam see, kui on ära ilmunud 6 Maasingu luule käidet? Kas seda saab piiritleda ka teoloogi seisukohalt? Jah, Maasing oli mõtlejana väga iseseisev ja originaalne teoloogina, samuti eks ta ka luuletajana seda on. Nii et Eesti luule traditsioonist ta ise on nimetanud oma võimalike õpetajate või mõjutajate hulgas vist esimese kohale Ernst Emmert. Ja Liivi on ta nimetanud, aga ta vist on ka mõistanud, et ta ei kujuta ennast ette Eesti luule järjepidevuse joone peale. Ja nii see vist on, nii et kui küsida, kas tema, mõelda sellele, kas tema luule on religioosne või ei ole, siis muidugi tema luules on võimalik leida ka asju, mis on ilmalikud ja mis ei peagi religioosel olema ka tervikuna, tema luule vist ikka on religioosne, aga vaimulik jälle tavalisest mõttes ta vist ka ei ole, ta on ühes kohas enne sõda on kirjutanud, kui korraldati kiriku lauluraamatu täiendamiseks, seda on aeg ja tuntud lauludega täiendatud, koostati korraldati vist vaimuliku luule konkurs ja tema vist oli ka üks hindajatest, saabunud kaastuvade hindajatest ja siis ta on kusagil Eesti kirjanduse ühes numbris vist kirjutanud, et ei saa rääkida Eesti vaimulikust luulest, et Eesti luule, kas on luule ja ei ole vaimulik või on vaimulik ja ei ole luule. Ja, aga et neid asju ühendada ei saa, nii et tema luule vist ka selles tavalises mõttes vaimulik luule ei ole. Religioosne kui. Ja ilmselt on mänginud oma osa selle juures tema väga suur lugemus. Mitte ainult Euroopa kirjanduse ja Euroopa rahvaste luule, vaid rahvaluule, kõikvõimalike rahvaste rahvaluule lugemus ja idamaade kirjanduste lugemus. Ma usun, et kõik see on oma töö siiski teinud tema juures. Ja lisaks veel sellele uskumatult osa lahtise käega vormi kasutaja on ta olnud. Tema luule tõlgetes on hämmastav, kuidas ta on suutnud originaalika vormi poolest järgida. Ja ta enda luules on kõik võimalike võtteid, on lõpp ja siseriime ja mida iganes, et kuskab on vormiliselt väga täivast. Lõpetuseks, kas on meeles mõelda niisugust pisiseika, mis ise avustaks teda või luust ja lihast inimesena? Ja see on nüüd raskem küsimus küll. No seda ma nimetasin, et väga tagasihoidlik oli ta suhtlemisel inimestega, et oma arvamust ei surunud neile peale. Ta võis küll ironiseerida asjade üle, mis olid ogarad ja mis seda väärt olid, et ironiseerimise suhtlemisel. Ta oli väga hea huumorimeel. Aga iseenesest tagasihoidlik ja ei surunud ennast peale. Aga mõni selline seik, neid on, mina ei oska meelde tuletada, ei oska, aga ta oli võimeline siirast imestust ja rõõgukond, ja see oli meie eestlaste, me olime väga laos võitud ja alla suutud, et me üsnagi vähekutavad inimesed oma rõõmu varjumatult üles ei näita, kui on viisakas piirdes ja selles mõttes ta oli nii lapsevana nagu avatud ja näitas oma rõõmu. Aga muidugi ma arvan, et ma niisugusi seikasid, mis väga iseloomulikud on, mis oleksid rabavad just
rabavad episoodid. Neid ma ei oska meelde tuletada, see on kuulnud juba teise inimese poolt kuulnud lugu, nii et see võib olla ise kolmustanud teda inimese. Aga seda ei rääkinud ta mulle ja mina ei olnud seal juures. Aga ma meelest on see ise loomulik lugu, et ta ükskord olevad seda rääkis üks ühine tuttav, kes tundis teda ja tema abikaasat rääkis mulle. Et kord olevad maasingu abikaasa haige olnud nii külmetus, nii et palavikuga loodus ja ta teadis, kui ebapraktiline ta mees on, et süüa teha ei oska. Oli öelnud ikka kulku maasingule, et ehk sa vast keedaksid kartulet. Ja siis maasingu olevad pool tundi mõelnud ja öelnud, et ta ei tule, et temas ei ole nii palju enese kindlust, et see enda peale võtta. Ja aga pool tundi enne mõelnud, kas tal on nii palju enese kindlust või ei ole. Kõige rohkem vast Jaan Kiivit, kui ta aasta otsa elas maasingute perekonnaga. Arvatavasti ka Toomas Paulu jõuas olemas. Mina käisin tõesti väga püüdsin väga säästlikult kasutada maasingu aega, et käisin konkreetsete küsimustega tema juures. Ja sellepärast niisugusi argi elust seikasid, mis teda inimesed ise kohustada võiksid. Neid ei olnud, ei olnud palju ei saadki olla. Aga noh, väga peale see tagasi võidlikus hakkas silma see ka selline, millest oli kui niisugune joon. Et ma siin, no ei saa muidugi öelda, et oleks inimest, kes ei tahaks ennast näidata või kui ta puuduks, et see edevus, nii et seda maasingu isegi ette heidetud, et tema edevuse avaldus selles, et ta kõigiti püüdis mitte olla edev. See on võimalik, aga igates endast ta ei armastanud rääkida nii, et mõned asjad tulid hoopis teises seoses ja hiljem tulid välja, mis teda puudutasid. Ja eriti ei armastanud ta rääkida töödest, mis lõpetamata on mingi põhjuse pooleli. Nii et kõik sellised asjad, et ta kavatses, et ta oli saada ülikooli korra järgi iga viie tööõppejõu, iga viie aasta töötamise järgi vabas semester, ja tal oli nii palju tehtud, et ta loodi kaks vabas semestrit saada vabaks järjest. Et aasta vaba olla ja ta lootis, et see võtta välja selle aja 1940. Aasta suvest kuni 41. aasta suveni. Ja kavatses olla minna indiaanlaste juurde, Ameerika indiaanlaste juurde, aga noh 40. aasta suvest 41. suveni või siis eeltöödmiste selleks tegi enese harimise mõttes Ameerika indiaanlaste osas. Ja nendest ka ta luges väga palju ja ta isegi korrigeeris olemasolevaid tööd enda jaoks pärast surma tulid need märkmed välja. Tulid välja, aga ta ei armastanud meest olevad rääkida. Nii ta nimetas, et ta midagi teinud on, aga kui küsida, et kas seda näha võimalik ei ole või ta ei tagu seda.